Hosana thum vei ci ni, khat, nih, thum. Hosana, Hosana, Hosana. Khut beng ziahziah ni. Khualam bang hileh RC ten hong vakpih ziahziah in maw. A ciangciangah a mualbo tata a sanna mun khawngah thu ngetpihpih ahi ve. Inah nisuh hiangte maw, tua inah Hosana, Hosana ci inah hong otpih ziahziah inah. Hih pen Zekhariah a lian 9 a neu 9na ah na gen khin a, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hong pai hi. Amah gualzawhna tawh hong pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hong pai a, sin nai loh lano tungah hong tuang hi, na ci ahi ve. Maw, OT sungah na gen masa inah, OT sungah a genna pen Lungdamna Mate, Marku, Lukate sungah zong na gen kik ahih maninah tuni pen Hosana, Hosana i cih theihna OT a bulphuh a tawdap paninah hong paikhia, lano tungah kisin nai lo lano tungah i Topa Jesu hong tuang inah, tum mahmah in Jerusalem ah gualzawhna tawh lut tak ciang tum mahmah in hong hon in ci ahi ve. Tua pen amau bang hiam a deihna uh, Rom galkapten ukcip lua uh ahih maninah tua Rom galkapte khut sung pan hong hon in a ci ahi ve. Ahi hang a Lai Siangthote hoihtak sim leng, Hosana a ci teng mah in, that un, that un, singlamteh tungah that un ci a nungah a sawt lo inah a mai kalah tua ci ci ta ahi ve. Tua ahih maninah Hosana i cih pen ci takpi ding hanga singlamteh tungah that un, that un ci-in a awng lamah tua Hosana a ci teng mah pawlkhat hih tuak ahi ve. Eite tua lakah i pah loh nadinginah tuninah Palm Sunday ni inah, nisuh nipi ni inah tawmkhat a gen nuam hi hang e le. Topa na telsiam dinginah mimal kim thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho Bible study ding pen tua hi lo ahi ve. Galatia lian 2 a neu 15 paninah a tawp dong. Hih pen en zel ding maw? Hih pen en zel ding. Hih media te zong thupi lua. I Bible study i man mateng hi ci hong koih lian ding na i siang vua. A nunung a hong paiten zong Bible study koi pen a leih ci lawmte i dot dila lem lo. Nitak zong tua dan mah maw? Nitak a te bang amau king dan a paisak lai uh ahih cianga, mun khat bek na bulphuh lo inah a ut utna vuang paisak ahih cianga i zon dan ding baih vet lo uh in maw? Ahi thei leh bang bel khat khawng bulphuh ding inah a nunungten zong thei ding e, Bible study maw? Tua pen i hun bei dong Bible study ahih cianga i zonzon cianga ei refugee taktak suak ta hi ve. Kha leh i mu ta hia leh? Galatia lian 2 a neu 15 pan 21. I muh leh a kituakinah damtakinah sim sukhiathiat ni leh, thulu paninah khat, nih, thum. Gentile mite mah bangin Judah mite in zong upna hangin hotkhiatna ngah. A taktakin ci lehang, kote pen ka pian ka pat un Judah mi ka hi uh a, mawhnei Gentile mi ka cih pawlte uh ka hi kei uh hi. Ahi zongin Jesu Khrist upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingah in, thukham zuihna hang tawh kingah lo hi, ngei lo hi, ci-in ka thei uh hi. Kote mahmah in zong Khrist hangin Pasian tawh ka kipawl theih nadingun Jesu Khrist ka um uh a, thukham deihna ka zuihna hang uh tawh hi lo hi. Bang hang hiam cih leh thukham zuihna hang tawh kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi. Tua ahih leh Khrist ka upna hangun Pasian tawh kipawl theih nading ka hanciam uh ciangin mimawh mah ka hihna uh ka thei uh hi. Tua hileh Khrist pen mawhna a piangsakpa a suak ding hiam? Suak het lo ding hi. thukham zuihna hang hi lo hi ci-in ka phiatsa thu tu-in pankik leuleu leng kei mahmah thukham khialpa ka suak kik zel ding hi. Thukham tawh kisai-in ahih leh Pasian adingin ka nuntak theih nadingin tua thukham mah in kei hong that khin ahih manin thukham tawh kisai thu ah misi a hong bang ka hi hi. Singlamteh tungah Khrist a kithah lai-in kei zong amah tawh a sikhawm ka hi hi. Tua ahih manin tuhuna ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hong om Khrist hang ahi hi. Tua hi-a keimah hong itin keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Hih bang ka gen ciangin Pasian hehpihna thupha ka deih lohna ahi kei a, thukham zuihzawh nadingin Pasian tawh kipawl theihna om hileh singlamteh tawh kipawl hi ding a ci nuam ka hi hi. Amen. I Lai Siangtho Pasian kammal khutbetna tawh muak ziahziah ni. Sawma khatte zong post ingin maw? Sawma khat i group sungah ang post ingin a, sawma khat a khia nuamte no a tek zong na thei unla. Tua khit ciangin ah i minte mah mate hoih takin at zel ni ei cih tua den ciang ding thei nawn lo ding ka hih manin ang gen nuam ing ei. Kha le i Lai Siangtho hih pen kua at hi zel hiam cih leh Galati pen Paul in ah Galati khuamite a khak hi in ah, Galati gama om mate, Galati gama om Khristiante a khak, Khristiante tungah a khak hi in ah, hih pen a gelh hun pen pawlkhat in ah 48 a ci zong om. Tua khit teh Lai Siangtho a zau a etna ah, ka etna ah 49 le 50 kici maw, AD 49 le 50 kici in ah, tua teng i gawm toh khit tak ciangin ah AD 48 pan 50 kikal ci leng huam kim pen hi cih maw, tua gen nuam ing in ah, Paul i at hi cih tua gen nuam lai ing ei. Paul in ah Lai Siangtho pen bu 10 le bu thum bang at in ah gelh in ah, a masa at masaksak ah a gual hi lo in ah, Rome panin kipan hi ven maw? Rome pan a kipan in ah bu 10 le bu thum at in ah, a tam penpen, a laimal, a chapter, a lian a tam penpen pan a gual toto hi cih tua Lai Siangtho sang kah bang hi leng tuate pawl zong kithei kisin banah tuni in ah ei teng in ah i theih dingin ah hong gen nuam ing in. Hih lai-ah bang a lai-atte lakah a at masak pen pawl hi leh kilawm lai ve maw, 48 bang ahih ciang, 48 pan 50 kikal ahih manin ah, Paul i at hi in ah, Galati Khristiante tungah a gelh a at hi cih tua gen nuam hang e. Hih Paul i laigelh Galati sung i et tak ciangin ah, a lian 1 panin ah 6na ciang om hi ven maw? A thubulphuh deuh in ah a lian 1 le 2na pen in lungdamna thu hutna ci. Lungdamna thu hutna. Tua ciangin ah lian 3 le 4 pen lungdamna thu hilhcianna. Tua ciangin a lian 5 le a lian 6 pen lungdamna thu nuntakpihna. Hutna, hilhcianna, nuntakpihna. A lian 1 le a lian 2 pen lungdamna thu hutna. A lian 3 le 4 pen hilhcianna, lungdamna thu hilhcianna. A lian 5 le 6 pen lungdamna thu nuntakpihna cih tua i theih dingin ah hong gen nuam ing. A thulu pen lamdang sa pian kai ve ken maw? Gentile mite mah bangin Judah mite in zong upna hangin hotkhiatna ngah. A mundangte ah bang a Lai Siangtho paidanin gen hi leng, Judah mite mah bangin Gentile mite in zong upna hangin, ahih kei leh thukham hangin hotkhiatna ngah cih lam Judah mite kigen masa hamtang ahi ve. Thukham le upna hih lai-ah kilim gensuk mahmah in ah, thukham hang hi peuhmah lo in ah upna hang ahih lam, upna hangin ah hotkhiatna kingah, tua pen a tom mahmah in ah gen nuam, i gen nop in ah, tuni zingsang i Bible study pen thukham hang hi lo, upna hangin ah hotkhiatna kingah hi cih tua i theih dingin ah gen nuam hing. A taktakin ci lehang, kote pen ka pian kipat un Judah mi ka hi uh a ci. Hih lai-ah Paul in ah na gen a, thukham tawh hotkhiatna ngah ding hi leng, kei pen Judah mi bek tham lo in ah ka pa zong Judah mi, ka nu zong Judah mi, a sit mahmah tui hel lohte ka hi uh a, ci a ve maw? Tuhun ah zong a sit, Zomi sit tui hel loh, pawlpi sit tui hel loh cih khawng om hi ve ang maw? Tua zong thupi ei, mate. Ei i lungkimna ahih leh thupi sa ing. A yang Jesu sungah a sit hih ding thupi sa zaw lai ing ei maw? Leitungah pawlpi sit hi a, pawlpi ei om om khak ding lauhuai in ah vantung gam ticket khawng i neih loh khak ding lauhuai zaw lai maw? Pawlpi tawh i nitum mai leh zong missionary sepna ah kuan zawk ding thupi zaw ding hiam cih khat ngaihsun ing in ah, Paul in ah bang na ci hiam cih leh, ka pa Judah mi, Hebrew mi hi ei, ka nu zong hi ei, kei amau sung pan piang ing maw? Tua ahih manin Judah mi sit mahmah ka hi a, ka suah zawh ni giat ni in ah ka vun ki-at hi, ci a ve. Farisai mi ka hi a, thukham khempeuh a zo bek hi lo in ah, a lot ngah, a thei mahmah bek hi loin, tel cih tak a tel ka hi hi, ci a ve. Tua tawh hotkhiatna ngah ding hi leng, Jesu Honpa le Gumpa in san kul se lo a, Damaska khua kiangah kikhel kul se lo a, lungdamna thu gen kul se lo a, a ngah lo ding ka hi hi, ci a ve Paul in. A taktakin ci lehang kote pen ka pian ka pat un ah Judah mi ka hi uh a, mawh nei Gentile mi ka cihte pawl uh ka hi kei uh hi, ci. Mawh nei Gentile mi. Hih lai munah Jesu hong pai kei leh Gentile mite a ding pen nak hehhuai le khasiathuai, lungneuhuai, thanemhuai mahmah hi ei. Tulaitak kua ding, Gentile mi a cih kuate hi tam? Judah mi a cih kuate hi tam? Tulaitak bang hileh, Judah mi, Abraham suan i hih leh eite hi a, sungat vun, sunglam atna mawte, a nei, a ciaptehna a nei eite hi a, Gentile mi dingin kua hi tam? Thu um lote zong na hi mai thei maw? Hih lai munah Jesu hong pai kei leh Gentile mi, hih bang na ci a, mawh nei Gentile mi ka cihte pawl uh ka hi kei uh hi, ci mawk ahi ve. Leitungah pen Jesu Honpa le Gumpa a sang lo khempeuh pen Jesu hong pai kei leh mawh nei mi vive i ve maw? Thukham in ah hong honkhia zo lo, mawh nei mi vive. Tua ahih manin ah hih lai munah pen Gentile mite a dingin ah lungneuhuai mahmah napi in, Gentile mite mah bangin Judah mite in zong upna hangin hotkhiatna ngah kici kik kei leh hih Lai Siangtho pen nang a ding, ei Gentile mite a ding, a sang lote a ding bang pen nakpi takin ah hehhuai ci dih hiam aw maw? In ah, hi mah ta leh a nuai ahi zongin Jesu Khrist upna hang bek tawh, halleluiah, Jesu Khrist upna hang bek tawh kipawl theihna kingah in, thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo hi. Thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo hi na ci leuleu. A yang i tel dingah maw? Thukham tawh hotkhiatna kingah lo, thukham zuihna tawh hotkhiatna kingah lo. Jesu honpa le gumpa in i san khit teh i sep ding, i zuih ding tampi tak om leuleu ding. Maw, tua pen telkhial lo ding hi hang ei. I gamtat ding, i zuih ding, thupha i ngah theih nading, i san theih nading, up ding, zuih ding, theih ding Lai Siangtho sungah tampi tak om ahi ve. Hih lai-ah na gen a, thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo ci-in ka thei uh hi. Hih pen Lai Siangtho Rom, Late 143na khawngah zong na gen in ah, tang 2na cih bangah zong na gen in, Rom a lian 3 a neu 20, 22na khawngah zong na gen in ah, tuate sim man kei ni in. Kote mahmah in zong Khrist hangin Pasian tawh ka kipawl theih nadingun Jesu Khrist ka um uh a, thukham ci lo ahi a, hih lai-ah kua tawh kipawl theih nading bang um hiam? Hih lai-ah kote mahmah zong Khrist hangin Pasian tawh ka kipawl theih nadingun thukham ka zui uh a ci lo ahi ve. Hih lai-ah thukham ka zui uh a ci lo in ah, kote mahmah zong Khrist hangin, Khrist hangin ci ahih manin Khrist hangin i nuam ding, Khrist hangin ah i lungdam ding, Jesu Khrist hangin i lungdam ngiat ding hi a, Khrist om kei leh eite bang tua thukham venvan mawk pen ne ken cih nangawn a tang zo lo. Tua khit ciang thukham 10, tua khit teh 600 val kibehlap, nisimin ah i muhna, i zakna, i gamtatna a kizui zo vet lo ding pen kote mahmah in zong Khrist hangin Pasian tawh ka kipawl theih nadingun Jesu Khrist ka um uh a, i up pen kua? Jesu. Pasian tawh i kipawl theihna kua hang? Khrist hang, Jesu Khrist hang ka um uh a, thukham deihna ka zuihna hang uh tawh hi lo hi. Halleluiah. Thukham deihna ka zuihna hang uh tawh hi lo hi, na ci ciatciat e hih lai-ah. Bang hang hiam cih leh thukham zuihna hang tawh kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi. A kitelna tun, thukham zuihna hang tawh kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo, mu zo lo, sang zo lo, hotkhiatna ngah zo lo. Kua hang bekin ah hotkhiatna, Pasian tawh kipawlna ngah thei hiam cih leh Jesu Khrist hang bekin ah hotkhiatna ngah i hih manin ah i Topa pahtawina i khutte beng ziahziah in ah Topa phat ni. Halleluiah. Thukham hi peuhmah lo, Jesu Khrist hang ahih manin ah. Mate, a diakdiakin numeite bang nidangin ah sang khawng zong kikahsak lo hi lai ve, Judahte in maw. Sang kahte a kah uh leh zong pasal sang a tuam. Tua pasal sang ah sia zong pasal bek hi ding. Numei sang om leh zong numei teng bek mai ding. Siate zong sia nei lo ding, amau sia mah bek nei ding. Numei le numei ki-uk ding cihna maw. Tu-in ah pen bel a man nangawn a woman kici nuam ta hi ve. Sensang lo ta maw, US lamah a man bek hi kei, a woman khawng ci ding ci kei ina. Ina Kawlgam bang pen hong uk ding nu pen en i deih mahmah nga, lawmten numei khut nuai a om nuam khang a ci hi zen ei. Hih lai-ah bawk tampi, bawk sagih pi teng hoih in nungsang lam khawng saisai ken a ci hi lai in maw. I telna le i na nuih dan uh tel khit tuak kei uh cin ah a nuai a paisuk ni. Tua hi na numeite pen maw, na lungdam mahmah ding uh hi, ka lungdam mah ve va ka sei deuh la cia. Amah bang pulpit tung khawng kahto kei maw. Tua pen Jesu hang hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Gentile-te le numeite bang bel, ei Gentile mite bang pen tu Judah mi suak, Abraham suan suak hangin ah nuam mahmah hang ei. 17na, tua ahih leh Khrist ka upna hangun Pasian tawh kipawl theih nading ka hanciam uh ciangin mimawh mah ka hihna uh ka thei uh hi. Hih lai-ah hanciamna hong pai leuleu e. Hanciamna. That ka tum le ka sual le thin ci ahi na. I thiam, i zai thiam lo i mi. Lalpa tel lo thatchum zong engmah lo mai a ni. Aw Lalpa, nang chauh ka thatna i ni. Tua pen music om le na khoih mahmah di e. La siam i cihte zong a music a hoih mana a siam hin. Kei ah pen music om le pen bel kikhawng mahmah di hi tua. Hanciam kul cih, hanciam, ka hanciam uh ciangin mi mawhmah ka hihna uh ka theih uh, i hanciam ciang pen kisual thinthin. Kimawh semsem aina. Tuni bang ka laisai dik mahmah ding ci leng pen bel pau vet lo ding ci leng om khanak. Khualamte pau dan le, khamtung lamte pau dan le om khanak maw dek ki, i mawhna di khawng e, hong kiphinphin tawh kibang zezen liang hi e. Hina tua hih le Khrist ka upna uh hangin Pasian tawh kipawl theih nading ka hanciam uh ciangin mi mawhmah ka hihna uh ka thei uh hi. Hanciam leng hi zo lo semsem i hih maninah mi mawh i hihna hong kitelsak semsem ahih manin hih lai munah thukham peuhmah in eite hong honkhia zo lo hi. Mi mawh i hihna pen hong kitelsak semsem hi cih tua gen nuam lai hiang. Tua hih leh Khrist pen mawhna a piangsakpa a suak ding hiam? Ci leuleu e. Ia kidotna, kidawnna om suk leuleu e. Tua hih leh Khrist pen mawhna a piangsakpa a suak ding hiam? Khat in dawng suk leuleu e. Suak het lo ding hi. Suak het lo ding hi. Suak het lo ding hi. Hanciam taleng mawhna mawh semsem hang. A Khrist inah mawhna piangsak maw le piangsak peuhmah lo. Thukham zuihna hang hi lo hi ci-in ka phiatsa thu tu-in pan kik leuleu leng kei mahmah thukham khialpa ka suak kik zel ding hi ci. Hih pen a kizo khinsa, a gen khitsa. Tun ken hong pan kikkik leng, hong pan kikkik leng, kei mahmah zong, ci ai ve maw? Kei mahmah zong thukham zuihna hang hi lo hi ci-in ka phiatsa thu tu-in pan kikkik leng kei mahmah thukham khialpa ka suak zel ding hi. Hih pen nakpi takinah Galati mite in tel lo ahih ciangah a gen kikkik hi le kilawm ahi ve maw? Gen kikkik le kilawm. Hih thumna bang pen thukham hang maw, upna hang cinah a lian thumna bang pen khauh mahmah hi tang khatna ah. Galati mihaite aw ci giap tai. Hilh zawh mel lo ahi tam maw? A patna pen a lian 3 a neu 1na a patna pen kician mahmah. Galati mihaite aw ci pan giap ahi ve. Paul sem zong a lungnemna, lungnem mahmah a khauhna maw? Tua hi cianga inah thugen khat ka zakna ah Pasian inah ei pen bang hanga tu tawh hong genteh sese hiam ci-inah ganhing laka tuu pen a niam pen cidah ni inah a hilhak pen maw, a theithei lo pen maw, ahih kei leh lah a tomin gen mai leng maw, hun cing ni taite. Tuu pen ganhing laka a hai pen hi ci ahi ve. Tua cianga ei pen tuucin bang ang kicingcing hi mawk ei. Tua ciang thu um lo mite in, thu um mite Pasian in a Pasian un tuu tawh genteh in nipi simin thu kihilh uh in tel thei mahmah lo uh hi vaw ci e maw? Ei za sia pawlpi bel pa sam kei ni mate, a tel baih pawl hi bilbel ang ei, nuam ang ei. Ui, tua inah hih lai-ah na na gen suksuk a inah i zawh lohte pen maikal pen self group om taktak ding ahi aw. Lungneu kei ni guai. Tua lai-ah zom kik ni. Thukham tawh kisai-in ahih leh Pasian adingin ka nuntak theih nadingin tua thukham mah in kei hong that khin ahih manin, thukham tawh kisai-in pen maw ka zuih zawh om kei. Pasian ading ka nuntak theih nadingin tua thukham in kei hong that khin ahih manin thukham tawh kisai thu ah misi bang ka hi hi ci hi lai-ah a kitelna. Thukham cici kei vo. Thukham tawh kisai thu ah kei pen misi bang ka hi hi. Singlamteh tungah Khrist a kithah lai-in kei zong amah tawh a sikhawm ka hi hi. Halleluiah. A thupi mahmah hi ei tua. Singlamteh tungah Jesu Khrist a kikhai laitak, a sih laitakin kei tawh kikhai khawm, a sikhawm ka hi hi, ci ve. A sikhawm ka hi hi. Tua ahih manin tuhuna ka nuntak zia pen kei hang hi nawn lo, ka sungah a om Khrist hang. Halleluiah. Tu laitak i nuntakna pen maw, ei hang hi lo, i sunga a om Jesu Khrist hong tatkhiatna, a Kha Siangtho tawh hong ciaptehna hang, Khrist hang ahi hi. Tua hi a keimah hong it in. Halleluiah. Hih lai-ah bang ci, keimah hong it in ci tektek. Pasian itpa ka hi hi. Pasian itnu ka hi i cihcih pen hih lai-ah keimah hong it in, keimah adingin a nuntakna hong pia. Hong it bek hi lo hi, hih lai-ah a nuntakna hong pia. I tate ading nuntakna pia ngam kuamah om lo a, i gam ading ei teel thu i lei nuntakna pia ngam kuamah om lo a, leitung bup adingin ah a nuntakna hong pia Jesu Khrist Pasian Tapa bek om a, a nuntakna hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Pasian Tapa ka muanna tawh, ci ni ei, khat, nih, thum. Pasian Tapa ka muanna tawh. Khatvei lai. Pasian Tapa ka muanna tawh. Pasian Tapa ka muanna tawh a muangsuak den dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua tawh eite a nungta i hi hi. A tawpna ah hih bang ka gen ciangin Pasian hehpihna, Pasian hehpihna thupha ka deih lohna ahi kei a, ci ei ah. Pasian hehpihna thupha, hehpihna om, thupha om lai a deih lo ka hi kei a, thukham zuihzawhna hangin Pasian tawh kipawl theihna om hi leh, thukham deihna, thukham zuihna hangin Pasian tawh kipawl theihna om hi leh, a tawpna ah gen nop bang hiam cih leh, singlamteh tungah Khrist sihna a mawkna hi lel ding hi, a ci nuam ka hi hi. Thukham zuihna hangin ah Pasian tawh kipawl theihna om hi leh maw, singlamteh tungah Jesu sih kul lo a, a sihna zong a mawkna hi ding hi, ci-in ah tuni-in ah i Bible study ah Gentile mite mah bangin Judah mite in zong upna hangin hotkhiatna ngah hi, ci-in ah a telkim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Praise and worship te Jesu min tawh sam i ni leh khut beng ziahziah ni, Topa'n zatsak ngiat ta hen.